Hey, honey. Mek sure seh yuh nuh bother cook no stew peas tonight, nuh, 'cause mi tell yuh seh mi nuh too like when yuh cook stew peas dem, yuh know. Yo, big boy. Yeah. How long yuh do no more movie? Hold on, mi call yuh back. Yo, mi seh mi subscribe every day. Eh? And mi nah see yuh post no more. Oh. But yuh nah watch di channel then, man. Mi a subscribe, man. Mi click di button. Every day mi post. Mi post like 10 o'clock inna di morning. Every day. So, what dat mean seh yuh nah watch di channel then? Eh? Yuh know seh mi even subscribe di last 2 day ago. Yuh subscribe how much time? Whole heap a time, every time mi go pon mi touch it. Alright, bless up yuhself still, man. Mi deh yah still, something mi deh yah so a deal wid, yuh hear? Mi deh yah so a deal wid. So yuh nah post no more, mi can't see. So mi can go subscribe again. But yuh nah watch, right? Mi a tell yuh seh yuh nah watch. Mi put even dis morning mi post before mi come out. If yuh go up deh right now, see it deh. A wah dat, Mister Punani. Mi post it. Alright, mi a go subscribe again. Yeah, man. Alright, mi boss. Yeah. Bless up yuhself, yuh hear? Good work. What a man lie, man. Subscribe to one channel every day. No, sir. Thank you. Girl, no, next one. Alright, a mi a win, yuh know. Yuh a win? Yeah, man, a mi a win. Oh. Yuh come first, mi good, yuh know. Six. Six pon di board. Five. No. Four. Good start. Alright. Alright. So yuh go. Alright. Wait. Yuh know yuh a smile so. No, 'cause mi a win fi true. Mi a tell yuh seh mi a win. Eh? Well, mi like dat from yuh feel like yuh is a winner. Dat is good. Yuh understand? Mi like when woman come first. Yuh know wah dem a do. Yeah, some man fall a ground, mi a go win. Alright, watch it, watch it now. Alright, hold dat deh so. Alright. Here goes the Bobs. Play no man, a stupid game so. Alright. Yuh seh mi a go win? And mi a go win. So play now, yuh move so slow. Stop rush it, man. Yuh have to, Alright. yuh have to be patient. Alright. Yuh understand? Mm-hmm. Just like di plants, yuh have to water it and watch it grow. Alright. Yuh understand? Yeah. Yeah. Play no man on a stupid game. No, yuh nah win, yuh know. We pass. Yuh pass? Watch it now. Yes, yuh pass. Yes, yuh pass. Pass. Watch it. Watch it. Win, movie. Like a long time mi a play, man. Mi tell yuh, yeah, long time mi a play. Yeah. Tell yuh seh I get six, yuh know. When mi a get if mi get six? So at first mi a come round and see yuh. Mi nuh know, mi always deh. Right to some work. Mi always deh, man. Especially inna daytime. Yeah, because I'm a hard-working man, yuh know. It's just from di farm to di home, yuh know. Understand. Farm? Yeah. Yuh a farmer? Yeah, man, original Farmer Brown, man. Mi a di one a di first man dem live round yah so. Yuh understand? Yuh nuh so old. Mi nuh so old? Yuh nuh so old. Yuh nuh feel so? 'Cause long time mi hear bout di place, from mi a grow up, mi hear bout di place, yuh know. So dat mean yuh have money. Money? Yeah. All dem cow come on and dem cow weh pass on, so weh yuh think dem do? Who for dem? Your one? All a dem belongs to mi. So dat mean yuh have money. Money? Yeah. 'Cause yuh have cow, yuh nuh sell dem and ting. Mi sell dem, yes, when dem, mi sell dem. So dat mean yuh have money, nuh true? So money, money is nothing, man. I don't have money. Money, money important. Money important. So much of what kind of phone this now? iPhone? Mi nuh too know what kind of phone this. I mean, daughter dem send it come down from foreign. Yuh know fi use it? 'Cause dem complicated and I can show yuh. If yuh want, we can exchange. I got this. This is Samsung. Yuh see, this easier fi use. Alright, better. Tell yuh what yuh do. Mm-hmm. Put yuh number in it, and then when mi call yuh. No, mi want di phone. No, put mi number in deh. Put yuh number in it. Mi can't get it. No, man, just not tonight. Mi a expect a call from overseas. So mi a see yuh back tomorrow? See mi again, yuh want see mi again? Alright, I see yuh later. No, but I see some more. Yuh like mi? What yuh think? Well, can work with, nuh true? Alright. Yuh can work with. Yuh married, mi seh? Yuh nuh married. Yuh married? No, sir, mi nuh married. Yuh have kids? Mi just tell yuh seh it's mi daughter send this from foreign to mi. Yuh see, yuh not paying attention, yuh know. Oh, I see. Alright, so yuh have big pickney a foreign can send money and ting. Come on, put mi number in deh. Come on, stay back. Mi young girl full of too much craft, yuh know. Mi name Lisa. Lisa. Yes, see, mi save it deh. Yuh understand how to do it? Yeah. So ring mi now, mek mi get yuh number. Ring mi now. See it light up deh. Alright, I'm go save your one. Mm-hmm. So how long yuh stay? Yuh drink something else? Well, drink, I have another drink, man. Mi deh, man, so, yeah, yeah, feel like yuh give mi six inna di night. Mm-hmm. Yuh feel like yuh give mi six. I know mi can't believe, but mi glad yuh a come wid mi. Come, come, come. See her deh. See gyal deh. Look at thiefing gyal. Imagine. From morning, yuh a haunt mi fi mi money, yuh know. And mi tell yuh seh mi nah no money, yuh know. Mi money is fi do mi business, and yuh really tek mi money outta mi purse. Eh? Yuh see mi tek it? Yuh see mi tek it? Mi tired fi talk to yuh, yuh know. Mi tired fi one, yuh have one pickney, right? Yuh have yuh pickney, yuh know. If yuh come bout mi, yuh come bout mi. Don't talk bout mi son, yuh hear? Yuh nuh have a daughter? Mi nuh come wid no badness. Mi come fi Hey, hey, dat nuh sound good, yuh know. Hey, relax. Lean back. A nuh yuh, a nuh your time. A she fi come. Yuh di only can come bout mi, 'cause mi never tek nothing fi yuh. Yuh see man, mi tek up mi, yuh have money wid a broke self. Hey, come on, man. Is how much money unu a talk bout? $10,000. Then it's $10,000 yuh deh behave so for? Yes. Yes. Time hard. No money nah mek. Di gentleman here nice. Mi always see him inna di community. Hey, come mek mi talk to yuh, yeah, man. 'Cause like yuh a di sensible one. Alright. Yuh can't have dem giant gyal as a friend, yuh know. Wah yuh seh? Yuh see di girl deh? Yuh siddung and talk to her? A nuh one nice girl. Yuh hear mi tell yuh? A one likkle gambler. Alright, watch out now. Mi know it nuh look good. I'm a friend. Yuh understand? How much money yuh seh? $5,000. 5,000? Alright. Sorry fi mi. Mi nuh really tek up people business pon mi head, yuh know, but honestly, to di extent. Sorry fi dat, yuh hear? Mi nuh know if a she thief yuh or whatever. Mi nuh waan get involved, but just di argument and it nuh sound good. Mi know it nuh sound good, yuh know. Mi a nuh dis type a person fi come here so come. Yuh nuh know mi, don't it? Yuh know. Mi always stay around inna di community. I admit seh Sometime, when yuh deh round woman, a seh dem something. A girl can seh dem something. That's why yuh stay a yard. Yuh understand? But a mi first did it, yuh know, dem come after. I understand, I understand. But forget about it. So yuh seh mi can call yuh? Yeah, yuh can call. Smile, man. I don't like how yuh looking. Mi nah smile, 'cause mi nuh like dem something deh now. Dem a walk and tell everybody seh, she, yuh see, she come talk to mi bout mi son, yuh know. Bout di money, yuh know, yeah, she a bring up. Yuh have a son? Yes, mi have a son. Eh. Never know. Yuh look like yuh have no pickney, yuh know. Well, nuff a young girl dem weh have kids nowadays, dem can't really tell. Mi have a son. And mi a tek care a mi son, so mi nuh know she a talk bout mi pickney deh pon di road and dem something. Alright, alright. Don't worry yuhself. Mi talk to yuh, yuh hear? Mi talk to yuh, man. But smile. Smile, man. Tomorrow mi carry something come gi yuh, yuh hear? So yuh can't gi mi it now? No, mi nuh have, mi just gi dem di last something, man. Yuh run a mi yard. Yuh run a mi yard. Okay. So call mi. Yeah, man, mi call yuh. Alright. Alright? Smile for mi. So mi gi dem di $10,000 deh. Dem probably want it, yuh know. But yuh nuh use dat against people. Yuh understand? Yeah, and nuh bother mek dem break yuh energy. 'Cause some people come round yuh fi come break yuh energy. Yuh understand? Understand. But likkle more. Yuh drunk? If mi drunk? Yuh first? Yuh eye look droopy. I'm good, man. Yuh sure? I'm good. How far from where yuh seh yuh live? I live around the apartment there. Alright. But I shall see yuh, see? Yuh sure seh yuh can ride? Then if mi keep di phone, how mi call yuh? Come down off a deh so, do mi a beg yuh. Lord Jesus, if some man a look like him come drop off a bicycle. Mek mi know if yuh reach home safe, yuh hear, Farmer Brown, alright? Jesus Christ. Daddy. But yuh come look fi mi, yuh know. Yeah, man, mi a come look fi yuh, man. When time mi done, mi a go check pon dem cow deh round a bush deh. Yuh can buy something fi mi? Wah yuh want? More sweetie. Sweetie? Yeah. No, man, yuh nuh fi eat too much sweetie, man. Cause mi tell yuh, yuh see sweetie now. Alright, mi can get one water then. Yeah, when mi come back, mi mek yuh get a water. Alright. Yeah? Yeah. Remember fi come look fi mi. Yeah, man, mi a come look fi yuh, man. Yeah. Zeen? Yeah. Look. Later. Yeah, look more. Open the other side. Okay, crazy. Mi glad fi summer come. Yuh know, yuh know summer come. Mi too, yuh know. Yo, yuh know, fam. Hey, every time mi haffi a go a school, dawg. Hey, mi can't believe summer really come and a free day now, yuh know. A free day now, dawg. We glad. We glad how summer come. A summer a best, a summer a best we mi see. Yuh see summer school, yuh see, fi summer school, summer school bad, though. No, yuh have summer school, mi nuh have school. Summer school bad, dawg. Anybody. Before I play this one. Alright, come. Wah dat deh? Wah dat deh? A pliers dat deh? No. A pliers dat deh, man? No, no. A mi tek yuh and tab yuh wid it pon yuh foot top? No. Yuh nuh have no sense. Eh? Di bwoy deh round wi too long fi nuh know pliers from screwdriver, yuh know. Watch it from yah so, man, before mi lick yuh wid di hammer, man. Move from yah, man. And go have sense. Weh yuh a go a school for? Yeah. Weh yuh a go, eh? Yearn. Weh yuh yearn? Right, I can't learn. Move from yah, man. Yuh a waste people money. Want mi a one bench. Yuh stop go a school, man, and go learn one trade, yuh hear? Yeah. If yuh nuh play a different from screwdriver, weh yuh know? Yuh know maths different from English? Mi nuh know. Yuh nuh know? Man, go from yah so, man. Yuh fool now. Yo, bwoy, forward, come in. Well, a mi friend dat now. Weh mi friend? Mi friend. Isa. Mi deh a work. Yeah. Wah gwaan? Mi deh yah. Come here, bwoy. Oh, mi a come. Yeah. Wow. Nothing. Mi carry some guinea fi yuh. Thanks. Yuh alright? Yeah. Yuh eat already? No. Wah mek? A mi gone a work. Him never left nothing fi mi eat. Mother never left nothing fi yuh eat? No. Alright, yuh. Yeah. Mi a go up pon di road and come back. Mi a get something fi yuh eat, yuh hear? Yeah. Mi soon come. Yeah. And wash off yuh foot dem, man. Nuh cyaan mek yuh foot dem dirty, so just wash off yuh foot dem and brush off yuh pants. Why yuh dirty up yuhself so? Eh? A who conk yuh inna yuh forehead? A who conk yuh inna yuh forehead? Mi next stepfather. Wah him conk yuh fa? Mi nuh know, because true him did a work pon one bus and then him tell mi fi pass di pliers and mi never know wah name, so mi pass di wrong thing and him conk mi. So a dat him conk yuh fa? Yuh even need fi have a talk wid him, yuh know. But mi soon come, yuh hear? Mi a go see if mi get something fi yuh eat and forward. Yeah. And wash off yuh foot dem, man. Yeah. Yuh hear, sir? Yeah. Slow! Hey, wah gwaan? Yuh know seh, grandma, mi a come deh. Yuh know seh a mi bicycle mi did want yuh tune up it fi mi, it kinda deh gi a likkle problem deh. Oh. But when mi come back, yuh hear? Yeah. Yeah, man, the next day we come or something. Alright. We may not tune dem up inna deh. Alright, mi hear wah mommy a seh, 'cause Yeah, man. A round a mi farm mi a come from, and mi seh mi a come gi a link. Oh, yeah, man. Yeah. Alright, mi a go and talk to mama yah so and hold a reason wid her. Yeah. Yeah. Yeah, man. Yeah. Mommy. Yes, man. Yuh know seh a round a farm deh mi a come from a while ago. Okay. But not round a farm, yuh know. No, man, mi have a lot a work fi do round deh, man. Di breeze come and everything blow down. Yeah man, di breeze come and blow down everything round deh. So, mi have all a dem fi go cut down and clean up and something. But a not even dat, yuh know, Mommy. Yuh know seh mi go down a di shop deh, down a di mechanic shop deh, and mi see Roshan, right? Him a tell mi seh him stepfather a conk him inna him forehead and all dis something. Nuh fi lick him, man. But mi nuh know what kinda style dat deh, Mommy. No, sir. Dat him nah show no love at all. Yuh nuh fi a lick him pickney. But him pickney nah do nothing. Mi understand seh him talk to him, him can talk to him, but nuh lick him. Nuh conk him inna head. Mi understand seh Roshan a like a 8-year-old, a big, a lick, cause yuh see a pickney same way. So, yuh understand? Yuh can't conk him man inna his head. It's like yuh tek him man fi idiot. Eh? A hear weh him seh to mi one day, yeah, Miss Fine. Yuh know seh him a lick mi inna mi head. A idiot him want mi fi turn, yuh know. Eh? Tell yuh how him smart, Mommy. So, yuh see, a nuh nobody tell him to, just look pon mi and, Miss Fine. Yuh know seh all di while him a lick mi inna mi head. A idiot him want mi fi turn, yuh know. But mi nah turn no idiot, yuh know. See mi time him a lick mi, mi a run. Mi a tell yuh, man, mi a tell yuh. What? Him seh when him a lick mi, mi a run. When mi notice seh him want lick mi inna mi head all di while. Idiot him want mi fi turn. Mommy, mi seh, it's like Lisa nuh have no style, Mommy. No, sir. No style, no matter how mi try fi talk to Lisa, Lisa nah tek telling. All Lisa want do is go out a di gambling house. Right. Eh? Any likkle money out deh, him gone. Him not even want buy nothing fi likkle bwoy. Him a go a work a daytime, him not even a lef nothing fi likkle bwoy eat. Eh? And if him mix out anything or not eat anything, beat him when him come. A mi a talk to. Yuh see, yuh mi, if him lef mi so, without nothing fi eat. Anything mi see inna mi hand, a mi out. Mi. And all when him beat mi, and him seh, one a dem time, him a call police. And di auntie come and hear him. Oh, so hold on, nuh behave. Every likkle thing mi eat, a problem. If mi never hungry, mi wouldn't eat it. Alright, mi a go out, mi a see if mi can get something. Yeah, lend mi a money then, mi go see if mi get something out a shop deh, if mi can buy one likkle bulla cake and one bag juice go give mi. So mi nuh have no money pon mi neither. Alright, so mi a go run. Something deh did have one likkle money fi mi. Mi a go check it. Yeah? Alright. Alright, mi soon come. Mi a go and look bout di coconut oil. Yeah, man. Hey, Mommy, mi nah tell a lie, yuh know. Yuh know seh Mass Reedy a tell mi seh a yuh sell di best coconut oil down a di market deh. Which Reedy? Mass Reedy, man. Him a tell mi seh a yuh sell di best coconut oil. Reedy from round di road deh, Miss Sandra husband. A tell mi seh a yuh sell di best coconut oil down a market deh. Yuh cyaan get another coconut oil like a yours. A man round yah so sell it round a Hammond Street deh, yuh know. But guess weh him do now? Oh, before him boil it, a virgin oil, him seh him skim off it, but him mek it custard go weh inna it. So oil nuh good, it sour. Di lady seh him haffi dash it weh. Dat couldn't use. Alright, so mi a go run and seh, here, mi soon come. Alright. Yeah. Okay. Yeah, look more. If yuh want no banana and anything, yuh just call mi and mek mi know, 'cause mi a go run and seh, yeah. Shanti, I never used to play. Okay. I'll pass it. See? Yeah, okay. Pass. Pass, pass. Pass. Okay. Yeah. Ice. You want something? Wait, wait. Yuh win, dog. Oh. Yuh win. Give thanks to thanks and praises. And no, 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 no. Wait. But wait. Wah mek yuh stepfather always a gwaan so wid yuh? Why? Yuh know, sometime him just rough. I don't know. Sometime mi always a wonder if him waan kill mi or something, but mi nuh know. Alright, who yuh like him most? Which one? Which one yuh father? Woulda prefer mi stepfather weh work as a farmer. 'Cause him more better, him treat mi good and dem this. Shuffle game, go shuffle. Come shuffle. Come shuffle. It just do. Alright, giant. So yuh how much? 8? Wah gwaan, farmer? Wah gwaan? Wah, mi deh yah, a go up inna lagoon deh. Yuh a go a lagoon? Yeah, man. Bwoy, a clean mi deh, a do some clean up, bwoy, because from Beryl come, mi just a get time fi come over yah. Look, look deh. Look how much banana. Yeah, it big bad, man. A when yuh get back food, man? Bwoy, mi nuh know. So mi deh a do some likkle cleaning up. Alright, gwaan do weh yuh a do, man. It good fi yuh, man. Yeah, man. Soon come back. Alright, yuh soon forward. Mi soon forward. Alright, man. We shall get it, yeah? Alright, sir. Alright, yeah. Alright. Have a nice day, yuh hear, sir? Yes, sir. Alright, farmer. Alright, farmer. Play now. Bro, G, yeah. One, two, go, go, go. God, good. Girl. My turn. Yeah, it's your turn. Yeah, man. Yeah. Finally. No, Artie. Yo, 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 yo. Yuh pass? Fathead, pray nuh, man. Alright, Shebada. Don't call mi no Shebada. Alright, mi a call yuh Tar Waist. Good. No, man, yuh nuh hear seh fi call him Rat Rat. No. Rat Rat. Yeah, Rat Rat. Mi fi play, dawg. Rat Rat, Rat Rat, mi pass. Pass to unu. How much unu count here? Yeah, mi count one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine. Count nine. Right now mi hand dem. I'ma hurry up here, man. Farmer Brown! Oi! Beg yuh a minute there. Wah gwaan, Miss Myra? Nothing much. Bwoy, I hear bout di storm an yuh school, yuh know. So unfortunate, mi a tell yuh. Bwoy, mi sorry fi hear seh di whole a di roof gone. Well, wi haffi try wi best fi get it up and running fi September, yuh know. Yeah. Anyways, a yuh likkle stepson mi did waan talk to yuh bout. Who, Rashan? Yes, so inna di end a term exam dem, him practically fail all a dem. Mi a tell yuh, grades like 20%, 15%, and his average was like 95 for the last term. So, yuh know, it's very concerning, and mi seh mi a go either come to him mother or when mi see yuh a pass by, mi a go stop yuh and let yuh know. Because wi haffi work on this. Yuh know, I was thinking that we could probably have him in summer school or even come by, I can give him some extra lessons. Yuh know, something, wi have to do something because this is not normal. This is not him. Alright, alright. Miss Myra, mi tell yuh di truth. Mi tell yuh di truth, Miss Myra. Rashan is not my biological son, right? Oh. But is him mother. Yuh understand? Mi and him mother did inna things, and mi kinda nuh too a give him mother no mind, because mi see seh him mother a pree some things weh inna my line a boot. Yuh understand? Understand. But I always see him pass with yuh, so it seems as if Yeah, man, 'cause mi check fi him, man, 'cause he's a very brilliant likkle bwoy, yuh know. Right, right. And mi see seh he rate mi and he respect mi. Mi nuh have no problem with him. So mi try fi look out fi him and mi care fi him same way. Yuh understand? I understand, and he's a very brilliant young man for true. So I would really love to see, yuh know, some form of improvement. Bwoy, Miss Myra, no matter how mi talk to him mother and tell him seh certain things yuh cyaan do because yuh done know a likkle youth and yuh cyaan a do certain things as a mother fi, and then him have one next stepfather deh weh mi nuh too know. Oh. Yuh understand? Oh. But weh yuh think wi can do fi improve pon, 'cause mi nuh really want fi, even if him mother nuh know bout it. Yuh understand? Mi nuh really even pay fi a likkle extra time fi can spend a yuh class. Of course, 'cause I do offer evening classes, and even now that it's summer, I'm suggesting that he can go to the summer classes, yuh know. So mi can carry him come yah so come give a daytime and let him have even an hour and just spend likkle extra time with him. Sure. Definitely. Alright, mi will do that, yuh hear? Alright. And thank yuh, thank yuh again. No problem, man. Yeah, man, mi appreciate di fact yuh call mi fi tell mi. Yuh understand? Even though a nuh fi mi pickney still, but mi love him same way as mi own. Yes, and not a lot of people will do what you're doing, so I encourage you to keep it up, yuh hear? Alright, mi do it, man. But a true mi check fi him, yuh know, Miss Myra. And mi nuh waan do this 'cause mi know seh wi probably down di line anything can happen, and a dem young. Right. Sometime if di mother nuh have di head, even di community sometime can take up di responsibility and try fi guide dem too. True. Yuh understand? Right, right. So, Mi a come go weh. Yeah. Yuh understand? And remember, yuh know, if yuh want any banana, yuh know, I still have it on my farm and dem something deh, yuh hear? Alright then. Yeah. No problem. Thanks, yuh hear? Yeah, man. Take care. You too. Daddy, a eat dis yah? Yeah, man. Yeah, come. Yeah, look who use, man. Mek yuh nuh talk like a idiot, so we can treat yuh good. Nothing. Who's a bredda yah? See, yuh nah talk like a idiot. Yeah. Eh? Yeah. Yeah, man, a dat yuh fi do, man. Talk like a idiot, man. If yuh want knife, come gi mi. Mek mi clean off dis stuff. Mi tell yuh seh mi want file fi sharp mi knife or a knife mi send yuh for? Eh? Di knife mi send yuh for, bredda? Yeah. So yuh cyaan file come? Mm-mm. Nothing. Mi think a knife because mi ask dis a youth yah, nothing. Nothing. Because true mi think seh it sharp right deh so. It sharp right deh so? Yeah. File nuh cut things, file sharpen things weh fi cut. Yo, come yah. Go learn sense. Yuh nuh have no sense. Go learn sense. Gi mi. Hey, bwoy. A mi gi yuh something fi bawl fah, man. Gwaan go bathe yuhself, man. Yuh bathe from morning? No. Gwaan go bathe. Yuh arm suppose to frowns, yuh know. Yo. So yuh a do over here so long? Bredda, soap up yuhself and bathe. Okay, a so somebody bathe? Youth, hurry up, hurry up and bathe, youth. And stop waste di water. Yuh a pay water bill? Hurry up, man. Watch out, look pon dem deh bathing deh. No, sir. Come, come sit down right there, let me jump over there. Yeah, man, yuh can. Yuh see up weh yuh see di mountain deh so? No, man, deh so up a dump. Because I fall. Oh, yeah, go. Come on, come on. Hey, mi seh mi cyaan tek dem man deh wid dem goat, yuh know, man. So, yuh hear mi a seh, zeen? Yeah. Yuh hear wah di pastor seh? Yes, sir. Yuh must be a good likkle bwoy, and yuh gonna be brilliant. Right. And yuh know from di pastor seh dat, yuh must stay in, yuh must keep focus, right? Yes, Daddy. Farmer Brown. Wah gwaan? Mi deh yah, my general. Yuh know seh mi a some order fi some banana. Some banana? Yeah, wi waan get dem offa di crop. Bwoy, from Beryl come, mi haffi go look and see wah mi can find over deh. Alright then, Farmer Brown. Anytime yuh ready, yuh know wi deh yah a wait. Yeah, man, mi a see wah mi can find pon di farm deh. Yes, yes. Alright, nuh worry yuhself, man. 'Cause mi know seh a yuh run off di restaurant down di road deh so. So by next week, everything will progress? By next week, yeah, man, definitely. Alright, activate Farmer Brown. Alright, definitely. One Farmer Brown, yuh know. One all di time. Believe. And a one taxi man out here, yuh know. A church mi a come from, so mi a go see wah mi can find over deh, yuh hear? So by next week then, yeah, man, definitely, definitely. Alright then, Farmer Brown. Alright. Yeah. Alright, Russian. Alright, alright, Russian. So, wi a go go down here. But as mi seh, yuh haffi just stay focused and inna school, yuh hear? Yes, sir. And do di right thing all di time. Mi tell yuh. Alright? So come on, now, go down. Come on, hurry up. Go up. Go up, man. Oh, man, lef mi goat dem. Lef mi cow dem, man. Lef mi cow dem alone, man. A yuh always a come up yah so come trouble mi cow dem. Go down over yuh yard. Yeah. Hello, nice day. Morning. Morning. Yuh can send mi a special, please? What kind of special? Rum and boom. Okay. Yuh nuh want white rum? JB alone. Okay, keep down here, JB. Alright, give mi JB, though. Alright. Mi seh mi can buy yuh one too. No, I'm alright. Yeah. Very nice, yuh know? Some for supper? Hmm? Some. Yeah, yeah, yeah. Okay. Alright, thank you. Seh mi a pray fi mi. Pick up mi card. Strong, man. It too strong? No, it strong. Mi put water pon it. Oh. Thank you, yeah? Yeah. Hey, Lisa. Hi, Miss Myra. What's up? Nothing much. Oh my gosh, this heat. Yuh nuh hot in here? Yeah, but I know work. We have to work with it. You know? I came here to talk to you about your son. Okay. I don't know if you want to go outside, 'cause in here really hot. No, man, it's okay. We can talk right here. Alright, so I noticed a little change in his behavior since lately. He's a bit angry, I would say. His approach to his peers, you know, he's easily upset. If they take up something for him, normally he wouldn't make such a big deal out of it. But now he wants to fight and so forth. He's very aggressive towards them. Is everything okay at home? Yes, everything is okay. I'm not sure what caused that. I'm not sure. You sure they're not bullying him? I don't think so because, I mean, they're all friends, you know, but when they do things like the least of things, they borrow his pencil, borrow He triggered. Yes. Okay, well, I guess I have to talk to him when I leave work. Okay, and the other day, I don't know if Mr. Brown told you, I saw him and I told him about the grades, 'cause even with his grades, they're going down. The last exam he did, it was like 20%, 10%, and you know that's That's not him at all. Well, honestly, I've been busy with work, you know, so I don't have a lot of time to spend with him. So maybe I'm slipping up a bit. So when I go home, I try my best to see what I can do and talk to him. All right, please. 'Cause you know he was one of our top students and Yeah, man. I want him to go back on the honor roll. You understand me? I feel so bad 'cause I never know all a dem something weh happen. And him nuh display no kind of behavior when him deh. Him act normal. Normal. Him act normal. It's very strange. Probably have to sit him down, you know? Well, mi can try and do that later. I'll definitely try and do that later. Alright. Thanks, yeah. Thanks for coming. And if there's anything you think I can do to help, you can let me know, yeah? Okay, I'll definitely give you a call. Alright then. Alright. Okay, cool. Look how yuh dirty. Mi nuh tell yuh seh nuh come. Weh yuh go fi dirty up yuhself? So yuh nuh bathe already? Yeah. Come. Mi tell yuh seh fi stop ramping as daylight, yuh gone ramp. Look how yuh dirty, yuh bathe already. Come on. Mi nuh want yuh a dirty up yuhself, stand a ramp as daylight. Stand up right here, stand, don't move. Stand up. Yeah. Thanks. Mi give yuh some oats this morning that must can hold yuh under juice here. Don't go back pon di road go play. Yeah. Yuh hear mi seh? Mi go go pon di road go sort out something. And mi go see if mi can get something send on fi one bike fi yuh later, yuh hear? Mommy, mi tired every time when I gone a work and Daddy nah give mi nothing fi eat. A Farmer Brown haffi a come and a give mi something fi eat. Take time, talk. Listen to mi. Well, mi tell yuh seh mi can't do no better right now. Mi give yuh some oats this morning, this must can hold yuh till mi come back. Mi a go pon di road go sort out something. Mi go get somebody bring on something fi yuh eat as soon as mi get one likkle money. Mi nuh have no money right now. Yuh hear mi? And listen, nuh go back pon di road go play. See, mi come back here nuh dirtier than this, mi go beat yuh, yuh know. Mi serious. Yuh hear mi seh? Do not go pon di road, 'cause people a talk seh mi have yuh pon di road. Yuh nah come put mi inna no trouble. Go on over. And listen to yuh stepfather when him talk to yuh. Yes, ma'am. Lisa? Weh yuh a run weh a go yah now? Pon di road, mi seh mi a go sort out something. Mi a try hustle up one likkle grand fi go. Mi a rush and get something fi eat, 'cause mi nuh have no money. Yuh don't have no money pon yuh? Bwoy, a deh mi deh yah so a wait pon somebody fi carry one money come gi mi, but it nuh look like it a go work out. Mi cyaan wait so long either, 'cause mi waan go do weh mi a do, but mi never lef him wid nothing fi eat. Yuh never lef him wid nothing? Just one juice mi did have fi gi him. Only one juice? But mi did gi him something fi eat inna di morning, but yuh know, pickney dem a ramp. Alright, alright. Mi probably get something from round a mi yard and can go gi him still. But yuh know seh mi fi talk to yuh from other day? Bout wah? Miss Myra, which is Rushan teacher. Yeah, mi know. See mi other day and stop mi and tell mi seh Rushan a fall back inna school. Lisa, mi understand seh yuh young and yuh love road and dem something, but yuh see yuh pickney, yuh haffi spend time wid yuh pickney. Yuh understand? Yuh haffi spend time and ensure seh yuh a help him wid him homework and dem something when him come home. Mi nuh know wah yuh a gwaan wid round deh so wid all him stepfather and yuh, but yuh haffi spend time wid di pickney. Yuh cyaan just a dolly up yuhself. Look how yuh look good and something pon di road. Eh? Yuh cyaan just a do dem deh something deh, Lisa. Yuh haffi spend more time wid di pickney. 'Cause at di end a di day, dem a something yah is nothing, yuh know. Who seh mi nah spend time wid mi pickney? Yuh deh round deh fi see? Hmm? Mi nuh round deh fi see, Lisa, but yuh nuh round deh. Look how much time mi haffi a pass and a see him and dem something. Mi nuh round deh. A round deh yuh live? Mi spend time wid mi son. Mi spend, a true mi get caught up wid work and stuff, and mi have other things fi sort out pon di road, so sometimes mi cyaan gi him as much attention as mi can gi him, but mi spend time wid him. Di things dem weh yuh a gwaan wid nuh fi mi line a bout, yuh know. Wah yuh a talk bout now? Yuh always a come wid something. Heap a gambling and dem something weh. Den how mi go mek money? Yuh think bout work a pay? Bout work nuh pay. So how mi a go mek money if mi nuh risk it some time? Mi still, yuh think mi forget wah yuh do, Lisa? Deh yuh mek yuh and yuh friend dem plan up fi try fi trick mi. But a nuh like mi did know yuh dem time deh. Mi never know yuh. So a nuh like seh mi and yuh did a associate already and mi plan fi come scam yuh. I did not know yuh, just a one random person at di bar. How mi go mek money? Lisa, yuh cyaan just go round and feel like seh yuh and yuh friend dem can just trick man. So it's a dangerous business dat, yuh know. Eh? Suppose mi a did one a dem man dem. Well, yuh a nuh one a dem man deh. I seh yuh nuh fi tek mi fi granted. 'Cause yuh know seh yuh look good, yuh know. Yuh look better than yuh friend dem, yuh know. How mi a tek yuh fi granted, bwoy? Alright. So one a mi bike taxi friend a come deh. So mi just mek him drop yuh out di road. Mi want $1,000 fi gi Rushan. If yuh get di money in time, gi him something fi eat fi mi, yeah. Mi a go go round, mi a go go round and mi a go get some. And if him inna yard when yuh go round deh, mek mi know, 'cause mi tell him fi stay inside, 'cause him nah hear. How yuh a gwaan wid, man? Deh yah, mi general. Bwoy, a long, around deh yah, man. A long time mi nuh see yuh, no, man. Look at di juggling as usual. Yuh know. Alright, so just drop her round a di bar deh fi mi, yuh understand? Alright, mi G. Yeah. Yeah, man, yuh nuh haffi seh 40, man. Yuh done know seh free thing different thing. Yeah, man, mi sort yuh out. So just go and check round a yard, see? Yeah, man. Check pon Rushan. Yeah, man, mi a go go round deh go check pon him. Yeah? Yuh good, sweetie? Alright. Yo, sir. Yeah, sir. Bwoy, Rushan a tell mi seh a bare conk yuh round yah a conk him up inna head, yuh know. What kinda style dat deh? Bwoy deserve more than conk, yuh know. Wah gwaan? Yuh mean di man deserve more than conk? Bwoy, yuh nuh have no sense, man. But, bredda, yuh cyaan just a conk up, conk him man inna head so. Eh? If yuh a talk to him and yuh nuh just talk to him and talk to him properly, yuh nuh conk him. Yuh nuh ill treat him. So yuh know seh mi get fi find out seh yuh a him stepfather, so yuh a gwaan, yuh haffi come fi him now and tek him and carry him go a fi yuh place. Wah yuh mean yuh find out seh mi a him stepfather? Weh yuh get dat information deh from? Nah hide, bredda. Anything deh a dark haffi come a light, yuh know. Well, bossy, mi and him mother stop chat long time, yuh know. A one time mi a did him real, real stepfather, but a true mi rate him and mi check fi him, mi just always come here and come check fi him. So yuh cyaan deh carry feelings. Well, yuh see, if yuh nuh want him get no conk, and no lick and dem deh sitten deh, a go tek him and carry him go a fi yuh place. But di youth deh come like him cyaan learn. Yo, hear mi a seh. Yuh see if mi haffi come back round yah and hear seh yuh deh a conk him up inna head, it nah go pretty, yuh know, sir. Farmer Brown, better yuh gwaan weh yuh a go, yuh hear? Weh mean gwaan weh mi a go? Gwaan go find something do up yuh ground. Yuh hear? Bredda, mi tell yuh this. Go plant two corn. Let mi tell yuh this. Yuh see if mi haffi come back round yah and hear seh yuh a conk him up inna head. Stop point up yuh machete inna mi face, cause it come like yuh nuh know weh yuh a do. Weh mean stop point up mi machete? Memba seh a yuh alone deh yuh ground when yuh deh yuh ground, yuh know. So weh yuh a try fi seh? Yuh wi get hurt, yute, so yuh better yuh easy yuhself. Yuh know wah? Mek mi come go weh mi a go, yuh know. Yuh know, dat a best thing dat, yuh hear? Wah? A best thing dat, yuh better. Hey, a who yuh a talk to? Nuh yuh, Farmer Brown. Hey. Yo, mi cut off one a yuh finger, mi can. Mi haffi come back round and hear seh yuh do nothing. Nuh worry yuhself, man. Mi must ketch yuh. Mommy, mommy, can't you see? What our baby has done to me, take away my injury. Now I'm stuck with bond. Tic-tac-toe, you know. Yo, Russian. Yo. Bwoy, know how far mi a come from fi hear seh yuh stepfather, Farmer Brown, a beat up yuh other stepfather. First mi a hear dat. Hey, first yuh a hear dat? Wah yuh mean? Farmer Brown step inna yuh other stepfather neck. Almost kill him because him conk him inna forehead. And him nuh waan hear dat. Him waan hear seh yuh alright. Memba seh mi did gone a summer school, yuh know. And mi nuh waan go a summer school. Wah mek? Cause summer school did nice, but mi never get di opportunity fi go. Oh. But one a dem day mi a go come down a yuh mother yard and ask him if yuh can come wid mi. Yuh hear? Yeah. And if him nuh waan, yuh see if him nuh waan send yuh a summer school, just tell him fi send yuh round and, yuh see, yuh a go pass one road and go straight and turn. Peter C Primary? Yeah, yuh can go so. Mi know Peter C Primary. Yeah, yuh can go di summer school yah, keep up. A one good school dat, yuh know. From when mi a pass off couldn't do, mi see seh dat a one good school though. Yeah, sometime mi teacher dem wi get out a class fi nothing, and dem can just send yuh out a playground. See teacher dem over Peter C Primary, a good teacher dem, yuh know. Good teacher dem, bwoy. One day mi wish mi go back a Peter C Primary. Unity worse. Yuh know how much money mi haffi spend a Unity? Bout over five. Yo, yuh know, yo, fi one, just one likkle patty. Four. And dat shoulda be two. Ah, mi wish mi did go back a Peter C Primary. A di best school dat. And sometime dem wi give yuh free things. Tell mi like, dawg, mi just waan go back a Peter C Primary. A di best school fi mi. Dat sound nice. Best school. Mi a go ask Farmer Brown if him can tell mi mother fi transport mi back a Peter C Primary. Dat a di best school weh mi fi go. Dat a di best school. So mi can ask yuh other stepfather? No, bredda. Because him a conk up inna him forehead. Mi nuh want him give mi some boop, boop, boop again. It look like a abuse, him abusive. Yo, a worst man dat mi mother tek up, and a worst man inna life. Mi wish mi father never gone a no prison. Yuh know seh mi father tek care a mi. A yuh other, a Farmer Brown? Yeah, Farmer Brown tek care a mi, yeah. Yeah, like a mi own father. Lord God, yuh shoulda deh yah, di amount a time when Farmer Brown a give mi sitten fi nyam. Every time when mi mother a go work and mi nuh got nothing, him haffi come check mi and give mi food fi eat. Dem ketch yuh father wid goat inna car back. Wah yuh mean inna car back? Because him a goat thief. Yuh never know. Hey, mi haffi go in and go watch Popeyes, yuh know. 'Cause mi a hear dem a talk bout some man a thief goat and a put inna car. So mi a wonder who dem, mi can't believe seh a real mi father dat. But 'cause mi a wonder, mi and mi mother a seh, weh mi father deh? And we can't find, everywhere we go, we can't find him. We go a him mother yard, we can't find him. We go a every places, we can't find him. Because a jail him go. Him nuh easy fi stop thief. Plus, Popeyes goodly did it dat deh bed deh for a long time. A good thing seh dem tell Popeye. Dat mi a seh, a which goat dem a talk bout? Mi a go check Popeyes later, yuh know. Anytime mi a go a mi bed, mi watch yuh and see wah a gwaan, so mi can breathe. Dat memba seh yuh a mi good friend, yuh know. Yeah, but yuh a mi good friend. Memba seh a mi and yuh a par from wi born, yuh know. Memba seh a mi and yuh a par. Come in, come mek wi go over yah so. Yeah, but dem mosquito a mad still, yuh know, dawg. Wah yuh mean? Yo, mi find something up a bush yah, yuh know. Yuh get dem? Yeah, man. Yeah, man, a yuh mi lef dem fah. Yes, mi carry dem down. 'Cause mi need dem. And mi see one breadfruit and mi pick it. Yeah, then that's it, yuh can't, 'cause Beryl gone wid most a everything, yuh know. Massa, yuh can seh it again. Jesus peace. Wi lef wi fi hungry skill wi, but a true wi skill mek wi nah go dead fi hungry. Alright, now mi a nuh hot mi, yuh know, man. 'Cause mi a tell yuh seh, mommy, mi a Wasp bite yuh? Wasp. Mi haffi go down deh a while ago to Roshan stepfather, man, and show him seh, yo, a mi a di man. Yuh understand? Yuh cannot conk up di likkle bwoy so. No, man. And then mi go down deh, him a gi mi tough chat, mommy. Mi haffi put up mi shade. A dis yuh haffi tek and slap him up, gi him two slap wid it. Sure. Bwoy, yuh put down machete and lick wid yuh hand. Slap him wid, nuh chop him, slap him wid it. Hey, one thing mi rate, yuh always love di badness, no, man. Yes, man. Mi a mek yuh come put something pon it. Daddy! Weh mi a go put pon it, yuh know? I mean, Oi! No liniment, yuh know. Wah happen? Yeah, man. Wah happen to yuh? Uh-uh. Come in. So when mi go over, when I go over, mi a come check yuh, mek yuh put something pon it. Likkle ice or something, yuh hear? Wah happen to yuh? Uh-uh. Mi hear seh yuh beat up mi stepfather fi true. A who tell yuh dat? A mi friend did a pass through and him see unu. Ah, so wah happen? Then yuh nuh fi get beat up. Yuh nuh fi get beat up. Yuh see, Daddy. A yuh mek mi beat him up. Yeah. Yuh see, and that's why mi rate yuh, Daddy. So a him yuh fi slap him wid di machete. Yuh shoulda just tek him machete and slap him out a it. Gi him two slap. Dat yuh shoulda do. No, man, mi nuh waan put miself inna no trouble or go a no jail. See, that's why mi rate yuh, Daddy. Nuh worry yuhself, man. Yuh good, yuh know. Mi nuh waan nobody feel like dem can tek dem no step a yuh, yuh know. No, man. Nuh fi lick him. Daddy, Mommy nuh come yet. Yuh know she nuh come yet? No. So mi a tell yuh bout Mommy. That's all him mother do. Go a road, gamble, and do all sort a something. How much man pick him up and all dem something deh. Yuh know wah yuh gwaan wid. Try. Yeah. Daddy, Daddy, mosquito dem a bite terrible, man. Ah, mi tell yuh dis. Yeah. Zeen? Yeah. Not because yuh see mi beat up yuh stepfather, yuh know. Right. Mean seh violence is good. Right? Yes, Daddy. Violence is not good all di time. Yes, Daddy. Mi hear seh yuh a go a school and yuh a fight. Wah mi tell yuh bout fighting, sir? Don't fight. Fighting is bad. Right, fighting is bad. Yuh don't fight. If somebody even a seh words and a call yuh name, yuh don't pay dem no mind. Right. Yuh go through. As long as dem don't touch yuh, yuh don't touch dem, right? Yes, Daddy. Good. Mi nuh waan yuh put yuhself inna no trouble. Yes, Daddy. And mi haffi just teach yuh stepfather a lesson. Yuh understand? Yeah. Him nuh bug mi again. Good. Teach him a good lesson. So, hear wah a gwaan now. Just gwaan. Mi a go come, mi a go cook some food, can come gi yuh round a yard. Yeah. Right? Yeah. Later. Yeah, look more. Yeah. Yeah, a good bwoy, man, mek him. Yuh see wah mi a tell yuh bout, Mama? Mek him rest. Yes, man, a good bwoy. Yuh haffi talk. Yuh haffi talk wid dem, mek dem know demself. 'Cause yuh haffi grow dem good, yuh know. Yeah, dem have to. 'Cause mi a tell yuh, dis a generation weh a come now, yuh know. Massa, yuh can seh it. Wah dat talk? Nah, man. A wi haffi curb dem. But come help yuh wid a bag a carry out deh fi yuh, yeah, man, 'cause Yes, yes. Mi a tell yuh seh, get a likkle help. Bwoy, man, mi nuh no help, yuh know, man. Dem a young bwoy yah, dem not even a waan. Do nothing. So dem waan tek up di farming. A one piece a wood and mi haffi go look it. Bwoy, a woman look wood. Mi look four coconut from when and a two left up deh and a dem mi go fah. Eh. And mi go pick two breadfruit, mi want dem. Alright, mi a come grow inna yard, yuh hear? Yes, alright. Come go inna yard deh. Watch yuh road deh before yuh cross it, 'cause dem people yah inna dem, inna dem Axio. Gwaan, man. Gwaan. People inna dem Axio. She did long. So dem haffi look out fi dem inna some hoodlum car dem. It's all in our hands, this life of time. That's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all in our Big bwoy, yuh a go put him up on movie? Come here, boy. Come here, boy. With every field and rising sun, can hear the sounds of all. Yeah. And with every change, a movie, yuh know. Wait, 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 wait. No. Mi a go, I just want make a style. It is all in our hands, it is all in our hands. And we know the change, the change will surely come. Yeah. So no prize mi send up fi yuh catch Blue Driver too? No, no, no prize. I'ma tek yuh and stab yuh in yuh foot, pon yuh foot top. No. I will bust that. Yo, come again. Don't laugh in here. Don't laugh. Yo, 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 hear mi a seh, mi nah do it again. Don't laugh. Don't laugh. I don't, I'm bad, just. Nobody will sing. Well, yuh know players, yuh know. What part of this now?